Taa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa, syaũngama mwendonĩ wa saa 1:30 ya mawĩoo, ndiũkethya na kũthokya nthĩnĩ wa mesa itũ ya vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa thanthatũ wa matukũ 20 ma mwai wa katano. Nyie nĩtawa Mercy wa Kitaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Twĩamba ũkwata amwe katĩ wa maũvoo ala tũmũnengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũyumbe wa Matũngũlũ Stephen Mule kũleana na mũvango ũla ũendee kwendekethw'a nĩ silikalĩ wa wosany'a wa koti. Hassan Omar kũtũla mũtĩ ngavana wa Mombasa kwa kũsiĩĩa kambuni wa Mombasa Cement kumya ũtethyo kwĩ mwene nthĩ. We nĩwĩsĩ kana mũthelo ũyaathela? Yo silikalĩ nene na sya kaunti syĩyũmbanĩtye ata kũkitana na ũwau wa mũthelo? Ĩkala mĩtambonĩ tũũmanyĩthye. Mũsumbĩ William Ruto kwenda ngwatanĩo ya Azimio yĩkane na kelele na yĩimũnenga ĩvinda athũkũme mwene nthĩ. Vilingi wa maũvoo. Nĩna ũthokya tũkwatĩanĩe Facebook nĩ Mũtongoi TV. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ Stephen Mule nĩwaleana na mĩvango ĩla yĩendeeye kwendekethw'a nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kana kũkonia wosany'a wa koti. Mule aneena sukulunĩ wa mũsingi wa Tala aiweta kana mawendekethyo amwe ma umĩthya wa koti me kĩeleelonĩ kya kũmũvinyĩĩa ene nthĩ, namo ta atongoi na ambunge ma ngwatanĩo ya Azimio mayĩsa ũnenga Kenya Kwanza mwanya wa kũvĩtũkĩthya maũndũ mataĩlĩte, na we nĩwĩyũmbanĩtye kũĩkĩĩthya kana wasya wa ala anini mbungenĩ nĩweew'ĩka. Livoti ĩĩ ĩetetwe kwaku nĩwe mwandĩki witũ wa maũvoo, Boni Mũtĩsya. Mwei ũkĩte wa thanthatũ, silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩnandũ ĩtaĩlĩte kũsoma mbanjeti ĩla ĩkũkonya wanya wa ilovia na ũthũkũmĩthya kana masavu onthe ma wosany'a wa koti ala mekwĩthĩwa maitwĩwa nthĩnĩ wa mwaka wa silikalĩ vaa nthĩ ĩno ya Kenya. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ Stephen Mutinda Mule aweta kana maũndũ ala meteelete kũvĩtũkĩthw'a nthĩnĩ wa mbunge nene kũkonya mbanjeti nĩ ma kũtelemya. Vaa Mule aileana na wosany'a wa koti na mũno mũno kũkonya aka kwĩyanakavya kĩla aweta ta kĩndũ kĩtaĩlĩte kũtilwa koti. We know very well is the time Parliament is busy working on the budget for different departmental committees, departmental committee, and also for the government of the day. And I want to say that it is saddening to see what is being proposed at the finance bill by the Kenya Kwanza government. Nataka niambie wanawake wa Kenya, iko shida, and I can give copy of that finance bill, because these guys have decided to tax everything. Kucha za mikono, eyebrows, braids, nywele at 5%. Kenya Kwanza does not have any interest with the women of Kenya. Yu aweta kana we na ayumbe ala me ũkalĩkonĩ wa Azimio maĩsa kwĩtĩkĩla nthĩ ya Kenya kũlika ũkombonĩ wa wosany'a wa koti, kĩla kĩtonya kũendeea na ũvinyĩĩa ene nthĩ ala kwa oyu me ngusu nthei. We as parliament, and members of parliament, and especially from the Azimio side, we are not going to allow this country to be a den of taxation. Personally, I took a petition to parliament to reduce the VAT on fuel from 16 to 8%. Now they want to push that VAT from 8% to 16%. What are we doing as a country? If Kenya Kwanza don't have any idea of how a government is run, it's high time they resign and go home. Because we cannot and will not allow Kenyans to be taxed beyond meaningful reasoning. Kũkonya waki na ndĩvi sya nyũmba, na ĩla silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩvanĩĩe kũtila ene nthĩ. Mule enda atongoi methĩwe na mokũlyo me na maũsũngĩo ũkonia ũndũ ilovia ithi ikavikĩa na ũtũmĩka, na ala makavikĩa na ũsũvĩa ilovia ithi kwĩkĩĩthya kana iinethĩwa sya wasyo kana kwaĩa mokonĩ matesĩwe. That one is about the housing. You are telling Kenyans you want to build houses, and the employer contributes 3% and the employee contributes 3%. There are fundamental questions we must ask, and we need answers as leaders. One, who will manage this fund? Two, how will the contributor benefit from the houses which will be built by the government. Three, you are overtaxing the same, same employee who is already overtaxed. And I want to say this, it is high time Kenyans make a decision that enough is enough for taxation in this country. Aweta kana we nĩwĩyũmbanĩtye ethĩwa mũtalatala ũũ ũkavĩtũkĩthw'a nthĩnĩ wa mbunge nene, ĩthĩ kana wasya wa ala anini nthĩnĩ wa mbunge nene nĩweew'ĩka na kũtetea aki sya mwene nthĩ wa Kenya. We are not going to let the Kenya Kwanza administration go that route. I'll be among the people to make sure that this bill, even if it passes in parliament because they are claiming they have the numbers, the voice of Kenyans and the majority, minority will be heard, and it will be heard loud and clear. Because it is unfortunate to have a government which it wake up, sleeps, taxation. Kama una tax wanawake wa Kenya nywele kucha, zile wanaenda pale ili wajirembeshe kidogo, watembee wakionekana warembo. What kind of a government are you? Umekosa pesa, umeangalia wanawake wa Kenya, you start taxing their beauty. That's lack of ideas completely. And we will stand firm, and I want to urge Kenyans, watch this space. We'll stand firm. O ta ũu nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ala methĩawa mayĩsilya kũvena ene nthĩ itheka syoo, aiweta kana ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe Matũngũlũ ndesa ũsyoka na ĩtina kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ mainavenwa malĩ yoo. If you think that there is free land in Matungulu and you are ready to come and grab, you will face the music. That's what I can say. Very clear, and I've said enough for land grabbers in Matungulu. We will not allow you. That land belong to the citizens and the old mamas, the old shushus in Matungulu who paid a price for them at their tender age. I will protect it with a lot of vigor. Kuma Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, twĩkunĩkĩla maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa, vala mũyumbe wa Iala, Hassan Omar, nũkũweta kana silikalĩ kwenda kĩla mwene nthĩ kũĩva koti nĩ ĩtambya yaĩlu, na yĩla yĩũkĩĩthya kana yĩũkĩĩthya kana kĩla ũmwe nĩwaĩva koti kwĩanana na ũkwati wake, vala ũkũweta kana ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya silikalĩ ya Kenya Kwanza kũkĩlya ũkwati wa mwene nthĩ. Ĩngĩ, mũyumbe ũũ nĩwakwata mbau mũvango wa silikalĩ wa ene nthĩ kũtilawa kĩlungu kya 3 ĩũlũ wa 100, aiweta kana ũũ nĩ mũvango mwaĩlu na ũla ũkũĩkĩĩthya kana nĩvethĩwa na maendeeo o vamwe na kũete myanya ya mawĩa kwĩ ene nthĩ. Ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ seneta mwoloote wa kyama kya UDA, Miraj Abdillahi. Na ĩndĩ eka tũkwate livoti ĩsu kuma kwĩ we, Angelina Muse. Wapi nduru ya Hassan Omar Sarai? Miraj Abdallah. Mama Haki pia yuko, wameambatana na Mheshimiwa Hassan Omar Sarai. Wapi nduru ya Hassan Omar Sarai? Mujue, badilisheni hii fikra. Mombasa mumekuwa upinzani for too long, mpaka mumejisahau. Governor hajitambui, deputy hajitambui, CEC. Wewe uko na shida gani hasa kulipia watu? Wajipinga mpaka wapinga maendeleo ya wengine. Lakini mmeshukuru sana, watu wote wa Mombasa wamekubali kwa kauli moja, huyu ni one term governor, amalize aende. Kwa hivyo, hata mimi sibabaiki, namwangalia tu. Maanake sisi kuwa hatushindani na yeye. Kama ni yeye, sisi tutafanya kampeni na Zoom. Sisi twaja twatoa mikakati, wewe asema unzaliwa na Sharifu Nasiri. Kwa hivyo sisi twataka Hasu aendelee kulipa bili na hakuna mtu ataweza kumzuia Hasu. Wewe, hakuna sheria wala executive order yoyote inaweza kuzuia mtu yoyote kutoa ufadhili kwa mtu yoyote. Mimi kitu nataka kuuliza hii county government, hawa wananchi ama hii donor ya Mombasa Cement inawahusu nini? Hii pesa ya Mombasa Cement inahusika vipi na county government? Kama leo Mombasa Cement amezuiliwa, kesho kuna dola mwingine atatokea kweli? Kila mmoja ataanza kuogopa. Leo wamezuiliwa watu wasilipiwe bili za hospitali. Leo watu wamezuiliwa wasitolewe hizi maiti zao hapa kulipiwa mochari. Kesho watamzuia Mombasa Cement kukosa kulipia watoto skuli. Sisi tunakupatia ultimatum ya one week. Tutamobilize watu 10,000 Mombasa hii, tuje tufanye a peaceful demonstration, tuzunguke, ili pia sisi tuonyeshe ile ghadhabu yetu na directive ambazo hazina maana. Kwa sababu leo ni maswala ya mochari na hospitali. Haya, kesho atakuwa ni yapi tena? Last week mimi nimekuwa na mamangu marehemu hapa. Ikawa natarajia bili ya mochari nitalipiwa 1800, I mean, 18,500. Mwisho wa siku ikifika sasa wakati wa kulipa bill, nishapeleka kwa Mombasa Cement, ndio tunakutana na makaratasi haya yamesomwa hapa. Tũisonga na mbee, tũikunĩkĩla maũvoo makonetye ũwau wa mũthelo. Nĩ ũmwe katĩ wa maũwau ala mũndũ ũtonya ĩkala naw'o mwĩĩnĩ na ĩvinda yĩasa ate kũmanya, na ũwau ũla ũkwatanaw'a kwa mĩtũkĩ kwĩsĩla nzĩa kĩvathũkany'o ta kũmanyana kĩ-mwĩĩ katĩ wa nzĩa ingĩ. Ene nthĩ mbee wa milioni 1 vaa nthĩ ya Kenya nĩmaendee na kũiita ũwau ũũ wĩ mũisyo kwĩsĩla kũtũmĩa ndawa sya kũkitana na tũlinyũ twa ũwau ũũ kana ARVs. Yo silikalĩ nene na ila sya kaũnti syĩyũmbanĩtye ata kũkitana na ũwau ũũ, namo ene nthĩ mena ũmanyi wa kwĩana ĩũlũ wa ũwau ũũ? Nthĩnĩ wa ngewa yĩ mwanya na ĩla tũmĩvatisĩte ta mũthelo ũyaathela, ĩsũvĩe, mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kaũntinĩ ya Kitui Onesmus Kyalo nũkomanie na awau ma ũwau ũũ na kũmũelesya kana savalĩ yoo ya kũiitĩthya ũwau ũũ. Naw'o mũvĩa wa ũiiti Kitui ũielesya nzĩa sya kũkitana na ũwau ũũ wa mũthelo. Na ĩndĩ kĩlungu kitũ kya mbee kya livoti ĩĩ. Mũsyaĩĩsya nĩwĩsĩ ikundi ya kũkitana na kũnyaĩĩka kwa mowau va nthĩ ya Kenya ya National Syndemic Disease Control ĩonany'a Akenya mbee wa milioni 1 mena ũwau wĩ mũisyo wa mũthelo, na Akenya aa me katĩkatĩ wa mamilioni ma Akenya ala angĩ, na ĩngĩ ĩkaweta ikw'ũ sya aũme ala meũkw'a kumana na ũwau ũũ nĩsyambatĩte mũno yasianywa na ũla wa aka na amũika. Yo silikalĩ nene na ila sya kaũnti kwĩsĩla mũvĩa wa ũima wa mwene nthĩ na ũiiti na mĩvango myeũ kũsiĩĩa kũnyaĩĩka kwa ũwau wa mũthelo. Kwate nakwa Onesmus Kyalo nthĩnĩ wa livoti yĩ mwanya ngĩkũelesya ĩũlũ wa ũwau wa mũthelo na ngalama syaw'o. Ũima wa mwĩĩ nĩw'o ũthwii mũnene kwĩ mwene nthĩ, o na kwĩthĩa makili ma ene nthĩ amwe me mũisyonĩ wa mowau. Ve na vata wa mwene nthĩ kwĩsũvĩa na silikalĩ kũtetheesya mwene nthĩ kũkita na mowau ala matonya kwĩthĩa maimũkwata. Nthĩnĩ wa livoti ĩĩ na ĩla tũmĩvatisĩte, mũthelo ũyaathela ĩsũvĩe, mũsyaĩĩsya nĩwaĩle kũmanya kana ũwau wa mũthelo nũtonya kũũkwata na ũkekala ĩvinda ĩasa ũyĩsa kũmanya. W'o ũwau wa mũthelo ũnyaĩĩkaa ata? Ũwau ũũ nĩ ũmwe wa mowau ala matonya kũnyaĩĩka kwa nzĩa syĩ kĩvathũkany'o, ta kũmanyana kĩ-mwĩĩ na mũndũ wĩna tũlinyũ twa mũthelo, kũtũmĩa syĩndũ na mũndũ wĩna ũwau ũũ ta tũwembe, singano, kwĩkĩwa nthakame ya mũndũ wĩna tũlinyũ tũũ twa ũwau wa mũthelo, katĩ wa nzĩa ingĩ mbingĩ. Ikundi ya kũkita na kũnyaĩĩka kwa mowau va nthĩ ya Kenya ya National Syndemic Disease Control nĩĩwetie kana Akenya mbee wa milioni 1 mena tũlinyũ twa mũthelo, na vala yu ũwau ũũ ũendee na kwambata. Mũsyaĩĩsya tũikũmbanĩsya livoti ĩĩ nĩtũkwatĩanĩe na ũmwe wendee na kũiitĩa ũwau ũũ wa mũthelo, na ũla wasyaiwe naw'o nĩ nyinya wake, vala nyinya wake wavinyĩĩwe mũno nĩ ũwau ũũ na atiwa nĩ thayũ wake e na ũkũũ wa myei 3, vala watiiwe ũsũvĩonĩ wa andũ ma mũkonyo wake, vala mamũeie matekũmanya kana e na ũwau wa mũthelo mũvaka ĩla wambĩĩsye kũkwata itau mwĩĩnĩ, vala mamũtwaie sivitalĩ na mwana woo athimwa ethĩwa e na tũlinyũ twa mũthelo, vala mambĩĩsye kũmũnenge ndawa sya kũolanga ũwau ũũ mwĩĩnĩ mũvaka eana. Ĩtina wa mwana ũũ kwĩana, nĩwakũlilye andũ ma mũkonyo wake na ala methĩĩtwe maimũea kĩtumi kyoo kya kũmũnenge ndawa kĩla mũthenya atekwĩw'a naĩ nĩ kyaũ, vala mamumbũkie kana nĩwatiiwe na ũwau wa mũthelo kuma kwĩ nyinya wake ĩtina wa kũmũsyaa. Mũsyaĩĩsya kwondũ wa kũvitha kũmanyĩka kwa mũsyĩ ũũ, nĩtũũvitha mothyũ ma andũ ma mũsyĩ ũũ na ala maneenaa Mũtongoi TV, vala meelesya savalĩ ya ũwau ũũ mũsyĩnĩ woo. Na yu wa mbee tũimwĩta Kavinya na ti ĩsyĩtwa yake, aielesya ũndũ wayĩthĩe na ũwau ũũ wĩ mũisyo wa mũthelo. Ĩla nasiwe nĩ mũnini, nyinyakwa nĩwandiie nĩ kana ka myei 3. Na andia nĩwandiie na sũsũ wakwa ũla ambeete kũvika vu. Na ĩla natwĩ sivitalĩ, ndakĩtalĩ nĩsyaisye kana nĩ mũwau, yani status yakwa nĩ positive. Na sũsũ aendee na ũmbea nĩilye ũu, na ĩla nĩnanenevie naĩthĩa, yani nĩ mature. Na naĩkũlya-ĩ, we nĩkĩ nĩnusaa ndawa ii? Nookie nakũlya sũsũ wakwa, Namũkũlya, "Ndawa ĩĩ nĩnusaa syake?" Ambĩa, "Nyaku nĩwakũsyaie na wethĩa nĩ kyaũ nĩwawaie." O na kwĩthĩa amanya kana ena ũwau ũũ, ndaavikĩa na kwĩyĩtũka, nĩweeyĩtĩkĩlya na kũendeea na kũnyw'a ndawa o tondũ andũ ma mũkonyo wake methĩĩtwe mayĩka. Kavinya e kĩlasi kya form 3, atuma ndũũ na mwanake kuma kĩsionĩ kĩĩ, na vala mambĩĩsye kũmanyana kĩ-mwĩĩ, kĩla ũmwe atesĩ ũima wa mwĩĩ wa mũnyanyae. Kavinya ndaamumbũka mũnyanyae kana ena ũwau wa mũthelo mũvaka makwata mwana na amba kũũngamya kĩsomo kũtetheka. Yandavya sũsũ nye ndyaeka ata, ndyakw'a ngoo, neekie kwosa vinya na neeka ata, na neetĩkĩla. Neetĩkĩla yu no neendeea nonywa ndawa nyie, nenywa ndawa nĩte na wasiwasi. Kavinya ĩtina wa kwĩtava nĩwoosie ĩtambya na kũmũtavya mũnyanyae ũla makwatie mwana ĩmwe kana kuma kũsyawa kwake ethĩĩtwe ena ũwau wa mũthelo, vala mũnyanyae ĩtina wa kũkwata livoti ĩĩ ndaatĩkĩla kwosa matambya ma kũmanya ũima wake wa mwĩĩ kana ena ũwau ũũ, ĩndĩ ĩtina wa Kavinya kũweta kĩĩ, nĩkyothothee kũtiana na mũnyanyae, na mbikĩa vau ndesĩ ũima wa mwĩĩ wa mũnyanyae. Ĩla nookie nĩitava, kũvika ĩla twaĩ na ndũũ nake ndyamũtavĩtye. Ĩndĩ ĩla nookie nĩitava yu, nĩw'o nookie namwĩa, nanengwa kavuku, nĩsĩ kavuku nĩkaandĩke ndano, nĩkaandĩke status. Nũka namwĩa, we nyie ĩ, nĩthĩaa nĩilye ũna na ũna. Yu nĩwe ambĩie, ona vai na kyaũ, vai na thĩna. Ndalea, lakini we kũvika twĩ sua ndyĩthĩaa nĩsĩ we ũndũ ethĩaa ailyĩ, ndyĩsĩ status yake, namwĩa twĩ twathimwe nũleaa. Ĩtina wa myei 9, Kavinya atetheka na mwana, vala wambĩĩsye savalĩ ĩngĩ e weka ya kũsũvĩa mwana na kũmũsiĩĩa ndakakwatwe nĩ tũlinyũ twa ũwau wa mũthelo, kwĩ vo kũatĩĩa myamũlo ya ndakĩtalĩ ya kwongya mwana ũũ vamwe na kũmũnenge ndawa sya kũsiĩĩa tũlinyũ tũũ tũikalike mwĩĩnĩ kwake, o tondũ ũkũelesya. Mela namũsyai yu ĩtukũ ya mbee ũu, nĩwambie ũkundwa ndawa. Ndawa isu sya kũmũsiĩĩa. Naitwe asya woou atongete amba ũkundwa ndawa. Akundwa ndawa isu. Ĩla akundiswe ndawa isu, nĩw'o nanzĩie ũmwongya. Namwongya o nĩmũnete ndawa ũndũ wa ndakĩtalĩ embĩĩte. Namwongya ũkamina myei 6, engamĩswa ĩmwe na ewa ndakanusae twice per day. Ndanusaa kyoko na wĩoo. Noka engamĩsw'e ĩmwe yu, endeea nonywa, endeea nonywa, endeea nonywa, ũkamina mwaka. Amina mwaka nakwa ndyewa nĩmwĩngamĩsye kwonga vu nda. O ũndũ aminie mwaka ũũ ĩtukũ ĩla asyaĩtwe, eke kwongela vu. Yu Kavinya ena mwana wĩ na ũkũũ wa mwaka ũmwe na nusu vala ũkũeta mwanae yu nde na tũlinyũ twa mũthelo ĩtina wa kũatĩĩa myamũlo ya ndakĩtalĩ. Andũ ma mũsyĩ wake na ala maneenaa Mũtongoi TV kũkony'a ĩũlũ wa ngewa ii nĩmaweta nĩ ũndũ wa kũmakya ũwau wa mũthelo kũtonyelela mũsyĩ kwoo matesĩ na kwĩtĩkĩlana naw'o vala ngalama syaw'o syĩthĩĩtwe syĩ ĩũlũ o tondũ makũelesya. Nake nĩwaitũvie, weethĩa ena mathĩna ma ũwau, na nyie ndyeesĩ. Lakini ĩla wasyaie na aetwa, kana natiwa ako ke kawau kaĩ na myei 3. Ĩla natwaie sivitalĩ nathi, nakũlw'a inyia-ake kĩla wawaĩte, nasya nyie ndyĩsĩ. Nakũlw'a nake mwana awaĩte kyaũ, namea mwana nĩwawaie, na nyie ndyonaa evoa, aĩ na itau, na akaimba mũimũ vaa kũtũ. Weethĩa mũimũ wĩ na thĩna mũno na wĩvoa. Yu nĩw'o naandĩkĩwe newa nĩ mũtwae athimwe. Ĩla wathimiwe ethĩwa na nĩ mũwau. Na noosa ndawa na nasomethw'a, noosaa mĩthemba thanthatũ. Nasomethw'a ũndũ ndonya ũkanenge, na nambĩĩa ũkanenge, na newa nĩkanenge ndawa vyũ ndookatĩĩsya nginya ĩla kakaneveva. Kavinya nĩwaweta nũkũendeea kũsiĩĩa kũnyaĩĩka kwa ũwau kwĩ andũ ala angĩ. Ĩkũlyo nene nĩ mũnyanya ũla matethekie nake mwana ũũ nĩwĩsĩ ũima wake wa mwĩĩ, na ala mendee na ũkomana nake nĩmesĩ ũima wake wa mwĩĩ. Kwĩanana na ĩkundi ya kũkitana kũnyaĩĩka kwa ũwau wa mũthelo va nthĩ ya Kenya ya National Syndemic Disease Control ĩyonany'a ũwau wa mũthelo nĩwambĩĩe kwambata ĩngĩ va nthĩ ya Kenya. Na ũũ nĩw'o ũwau wa mũthelo va nthĩ ya Kenya ũendee na kwambata kuma mwakanĩ wa 2013. Mwakanĩ wa 2013, Akenya ala makwatiwe nĩ ũwau ũũ maĩ 101,560. Ũtalo ũla watwaiwe mwakanĩ wa 2015 woonanisye Akenya 77,647 makwatwa nĩ ũwau wa mũthelo. Ũkunĩkĩli ũla ĩngĩ watwaiwe mwakanĩ wa 2017 wonany'a Akenya 52,800 makwatwa nĩ ũwau ũsu. Ũkunĩkĩli ũngĩ watwawa mwakanĩ wa 2019 vala Akenya 41,416 makwatiwe nĩ ũwau ũsu. Ũkunĩkĩli ũla watwaiwe mwakanĩ wa 2020, Akenya 32,027 makwatwa nĩ ũwau ũsu. Mwakanĩ wa 2021, Akenya 34,540 makwatwa nĩ ũwau wa mũthelo. Naw'o ũũ nĩw'o ikw'ũ sya awau ma mũthelo siilye kuma mwakanĩ wa 2013. Mwakanĩ wa 2013, ikw'ũ ila syalivotiwe sya awau ma mũthelo syaĩ 58,446. Mwakanĩ wa 2015, ikw'ũ ila syalivotiwe sya awau ma mũthelo yaĩ 35,821. Mwakanĩ wa 2017, ikw'ũ sya awau wa mũthelo syaĩ 28,214. Mwakanĩ wa 2019, ikw'ũ sya awau wa mũthelo syaĩ 20,997. Mwakanĩ wa 2020, ikw'ũ sya awau wa mũthelo syaĩ 19,486, na ĩndĩ ikw'ũ sya awau ma mũthelo mwakanĩ wa 2021 syaĩ 22,373. Nthĩnĩ wa livoti ĩĩ, ũtalo mũnene wa ikw'ũ nĩ wa aũme. O na kwĩthĩa ikundi ya kũkita na mowau vaa nthĩ ya Kenya ĩyonany'a amũika me mũisyonĩ mũnene wa kũkwatwa nĩ ũwau wa mũthelo, nĩkyo kyaĩle kwĩthĩwa kũseo kũnyaĩĩka kwa ũwau wa mũthelo katĩ wa amũika. Joshua Mwilũ nĩ mũsomi kuma kauntinĩ ya Kitui, aiweta kwambĩĩsya syĩkalo sya kũtaa amũika na kũolanga kũtũmĩa kwa mĩtandao katĩ wa amũika kũkatetheesya kũolanga kũnyaĩĩka kwa ũwau wa mũthelo vaa nthĩ ya Kenya. Kũmobilize youth na kwĩtha ĩna speakers ala moneenea AIDS control, infections, signs and symptoms, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Syĩndũ isu ndyonaa sikwendeea. So, kũleka kwa serikali maybe nĩkwĩthĩa kũkyangĩte mũno kwĩthĩa ila control measures syendete nthĩ, na ũkethĩa yu andũ nĩmalegea. Mũsyaĩĩsya, kĩĩ kĩ kĩlungu kya mbee kya livoti ĩ mwanya ya mũthelo yathela. Ĩsũvĩe kwatĩana nakwa nthĩnĩ wa kĩlungu kĩngĩ kya kelĩ, tũikunĩkĩla ũndũ silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩyũmbanĩtye kũkita na kũnyaĩĩka kwa ũwau wa mũthelo, na ũndũ ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui maendee na kwĩsianĩa na ũwau ũũ wĩ mũisyo wa mũthelo. Ndĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ tũsyokethye kũya kauntinĩ ya Mombasa, tũkunĩkĩle livoti yake mũyumbe wa Yala, Hassan Omar. Nũkũweta kana silikalĩ ndĩkwenda, kana silikalĩ kwenda kĩla mwene nthĩ kũĩvĩa koti nĩ ĩtambya yaĩlu, na yĩla yĩũthuthya kana yĩkũĩkĩĩthya kana kĩla mwene nthĩ nĩwaumya koti kwĩanana na ũkwati wake, vala ũkũweta kana ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya silikalĩ ya Kenya Kwanza kũlĩlya mwene nthĩ wa nthĩ. Ĩngĩ, mũyumbe ũũ nũkũkwata mbau mũvango wa silikalĩ wa kwenda ene nthĩ kũtilawa kĩlungu kya 3 ĩũlũ wa 100. Aiweta kana ũũ nĩ mũvango mwaĩlu na ũla ũkũĩkĩĩthya kana nĩweethĩwa na maendeeo o vamwe na kũete myanya ya mawĩa kwĩ ene nthĩ, ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ seneta mwoloote wa kyama kya UDA na ũla nĩ Miraj. Nĩ livoti yake mũandĩki witũ wa maũvoo Angelina Mose. Hassan Omar nũkũweta kana mũtalatala wa ilovia wa mwaka wa 2023, na ũla weteelete kũvĩtũkĩthw'a, ũvanĩte kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ wa nthĩ nĩwookĩlwe kwa kũolelwa kũĩvĩa koti, na ala mena ũkwati wa ĩũlũ mavikĩĩe kwongeleelwa kũĩvĩa koti. Aiweta kana nĩ nzĩa ĩmwe ya silikalĩ ya Kenya Kwanza kũĩkĩĩthya kana ve na haki kwĩ ene nthĩ. Hakuna mtu mwenye kiwango cha chini cha mapato chini ya 500,000 ameongezewa ushuru. Lakini nchi lazima iwe na kitu inaitwa tax justice, haki za kodi. Huwezi ukamlipisha mtu yuko ngazi ya chini ufadhili ule ule wa NHIF, NSSF kama yule yuko katika ngazi ya juu. We must create a democratic socialistic country, democratic socialism, kuchukua kile kiwango cha wale ambao wajiweza, kuwasaidia ambao hawajiwezi. Hustler nation. Na hiyo iko hata katika katiba. Mũtongoi ũũ nũkũweta kana ala methĩĩtwe maivĩnga mũtalatala ũũ nĩ ndongoi ila syĩ na ũkwati wa ĩũlũ na ila nĩlũsanĩte kwenda mwene nthĩ wa nthĩ avikĩĩe kũũkĩla. It is tax justice, it is not an increased taxation. Tumepunguza ya chini, tumeongeza ya juu. Mbona hujasikia maskini wakipiga kelele? Hii ni ile ile wale ma Republicans, wale mafisadi ya Amerika. Wakati Democrats kina Obama wanafanya mipangilio, wao wanataka kuhifadhi watu wachache ambao wanalipa kodi kidogo na wako na umiliki mkubwa wa rasilimali. Sisi tunataka Kavindanĩ kau nĩwakwata mbau mũvango wa silikalĩ wa kũtila kĩlungu kya 3 ĩũlũ wa 100 kwĩ ene nthĩ na kĩla kĩvanĩtwe kũanĩsya mũvango wa waki wa nyũmba, na ũla ũkũelesya kana nĩ mũvango mwaĩlu ũla ũkũete myanya ya mawĩa kwĩ mwene nthĩ wa nthĩ. Kwa hivyo sisi tunawaomba Wakenya kwamba mutupe fursa. Hii miaka 5 William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza iongoze, mimi niko na hakika hii kodi itakayolipwa itakwenda katika kujenga majumba na kutakuwa na fursa hata yule mwenye mapato madogo kumiliki nyumba yake. Affordable housing, social housing. Ile ya pale ya Buxton siyo ile. Ile imechukua ardhi, alafu inauza katika kiwango cha market. Ukipewa ardhi ya serikali, kuna kitu inaitwa kizungu, there must be social impact. Imeathiri vipi jamii? Huwezi ukachukua ardhi ya bure ukauza katika bei ya soko. Sasa utaona ile mpangilio wetu. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ seneta mwoloote kyamanĩ kĩĩ kya UDA, Miraj Abdullahi, aweta kana mũvango ũũ wa silikalĩ nĩ wa kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ ma ũkwati mũnini nĩmakwata nyũmba. Masuala ya housing fund si masuala mageni ambayo rais anayazungumzia, ama ni mara ya kwanza yanazungumziwa kwenye ile finance bill ambayo itakwenda kwenye National Assembly. Housing fund ni kitu ambacho tumekuwa tukikieleza na tukiwaeleza wananchi wa Kenya ya kwamba sisi wa Kenya, zile fedha ambazo kila siku tunazokwenda kuomba kule China, Japani na nchi nyingine ambazo tunapawa sisi kama mikopo, ni pesa ambazo wale wenzetu wanawekeza, ambazo baadaye wanakuja kutukopesha sisi, kisha sisi tunalipa na riba. Rais William Samoei Ruto anachotuomba sisi wa Kenya, tukubali kujihimi, tuweke ile 3,000, na nataka kuweka wazi kwamba ile pesa ya housing fund ambayo imeletwa katika finance bill sio ushuru, ni pesa ambayo sisi wa Kenya tunaiweka ili iwezeshe wale ambao hawajiwezi kujijengea nyumba zao waweze kujengewa, na baada ya miaka 4 ama 7 watakwenda kuchukua pesa zao hata na faida juu. Ũu woka kavindanĩ kala ndongoi kyamanĩ kya UDA syethĩwa ivikĩte kyathĩnĩ kya kũvingũwa kwa ikundi ya Voice of Mombasa, na ĩla nĩ ikundi ya ala maneetasya ivĩla sya ũ-MCA na kyama kya UDA, na kĩla kĩyumĩte kũlũnga ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Mombasa nĩ kana ivikĩĩe kũmũthũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ livoti ĩsu yake Angelina Mose ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũisyokethya twĩ na maũvoo maingĩ mesanĩ yitũ. Ĩkala mĩtambonĩ. Mars Power nĩ thĩia ĩseũvĩtw'e na ũtũĩka mwingĩ vamwe na ũtaalamu wa ĩũlũ kuma Meru Highlands Dairy. Thĩia yitũ ya Mars Power nĩ thĩia ĩseo vyũ, na no ũyĩtũmĩe kũmina waũni, kũũĩa mũsyĩ waku kyei, na mũitana vyũ na andũ maku. Kya vata mũno nĩ kana thĩia yĩĩ yĩna nutrients sya vata nthĩnĩ wa mĩĩ yitũ. Thĩia ya Mars Power yĩna ũtonyi wa kwĩkala kwa ĩvinda ya mĩthenya 90 ĩteũthũka, kwoou no ũthooe yingĩ. Yu, kũua kyei kyaku na thĩia ya Mars Power wĩyonee kĩvathũkany'o. No ũkwate thĩia yĩĩ ya Mars Power ndukanĩ ila yĩ vakuvĩ naku, wholesale, kana nduka nene sya supermarket kwa thooa mũseo vyũ. Mars Power, chaguo letu, afya yetu. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science kũĩkĩĩthya nĩ sya ũvosya na syĩ na ũthũ mwĩĩnĩ waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, kwalw'a nĩ malenyu na arthritis, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ na maũũ angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, Makĩndũ na Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa, Kathonzweni, Nunguni na Zombe. Wa katatũ twĩthĩawa Matuu, Mwingi na Matiliku. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali, Seikuru na Ikanga. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu, Tala na Voi. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi, Mũlolongo, Kambu, Mũtomo na Kyuso. Tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711 222 333 kana 0780 70 99 00. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina na ĩkavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, Nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtui Nzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka. We waumoka, ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Nĩ na ũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa itũ ya vilingi wa maũvoo. Mũsumbĩ William Ruto nĩwenda ngalĩko ya ũlei ĩmũnenge ĩvinda yĩanĩu athũkũme ene nthĩ. Ruto aneena kũya kauntinĩ ya Nyandarua, kana aineena kauntinĩ ya Nyandarua nĩwenda anewe ĩvinda yĩanu eanĩsye mawatho make kwĩ ene nthĩ onthe ma vaa nthĩ ya Kenya, vamwe na kũĩkĩĩthya kana manifesto yake nĩyambĩĩa kũthũkũma. Nĩwaweta kana nĩwĩyũmbanĩtye kũthũkũma Akenya ala meatĩanĩe nake nĩmakwata mbau na wendekethyo wa mũlati wa koti wa ndĩvi sya nyũmba, ĩla nĩ kĩlungu kya 3 ĩũlũ wa 100. Nĩ livoti ĩla yũmbanĩtw'e nĩwe mũandĩki witũ wa maũvoo Joseph Kĩtheka. President Doctor William Ruto nĩwavũthĩĩsya vaasa ũneeni wa ngalĩko ya ũlei, aiweta kana kĩla matwaĩĩsye nĩ kelele, na ũyĩsa ũmũtelemya ona vanini, aimenda manenge silikalĩ yake mwanya wa kũthũkũma mwene nthĩ. Hawa mnasikia wanapiga makelele, he is part of the choir ya kupeleka mambo mbele. So, don't worry. Isipokuwa na makelele, then sio siasa. Unajua, kanisani mumezoea order. Ukiambia mtu, "Tusimame tuimbe," kila mtu anasimama. Hii yetu ya siasa, ukiambia watu wasimame, wengine wanaketi chini. Not because they don't agree, ni kwa sababu tu ya vile siasa inaendelea. So don't worry about what is going on. Hii ni mambo, na wale pia wanafanya hiyo makelele, wanafanya kazi yao. Wanapiga kelele kutukumbusha maneno ile inatakikana ifanyike, ndio tusisahau, na maneno hiyo ni mzuri. Aineena kavindanĩ kala weetha aitongoesya syathĩ kĩvathũkany'o ĩlembetanĩ ya Mount Kenya, yĩvo Kiambu na Nyandarua, Ruto nĩwaweta kana we ayĩkũnĩa maleve nĩwathie Akenya syĩndũ kĩvathũkany'o, na ũsu ta wĩ ũla ũtwaĩĩsye kwa oyu, na ena mũvango mũnene wa kũtwaĩĩsya nthĩ ĩĩ na mbee. For the first time, we have made a deliberate, intentional plan to create opportunities for jobs for millions of our young people. And that plan is what we want to implement. And the plan has many facets. Number one, tumesema ya kwamba ICT must give us opportunity to create e-commerce and to create e-jobs. Secondly, we are also working on value addition, agro-processing, that space, and manufacturing. That's why I'm working with these county governors. We are building aggregation and industrial parks in every county. We are also going to develop aggregation markets in every constituency because we want to create jobs around value addition, agro-processing, and manufacturing. Kavindanĩ kau Ruto nĩwatetea mũno ĩtambya yake ya kwenda athũkũmi ma silikalĩ kũtilwa kĩlungu kya itatũ ĩũlũ wa ĩana nĩ kenda kũmatetheesya kũkwata nyũmba ĩvindanĩ yũkĩte, vala ndeto sya Ruto sya kwona mbau nĩ amwe ma atongoi ala etene tamo, e vo mũnini wake Rigathi Gachagua, mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ya nthĩ Kimani Ichung'wah, katĩ wa ndongoi ingĩ. We are going to have a deliberate housing program that is also going to create for us minimum a million jobs. Mimi baadaye nitaketi chini na huyu Kimani Wamatangi kukamilisha programu ya Kiambu. Tayari tuko na nafasi hapa Kiambu ya kujenga nyumba 15,000. 15,000 houses we are building in Kiambu County. We are completing the program, and I will come back here maybe in the next month or two to come and launch those construction of those houses. And you requested us, Your Excellency, to contribute to our national revenues so that those who have no jobs, especially our young people, through projects like the housing agenda, we may be able to create enough jobs for our young people and even young ladies like these ones in this school, that as they leave this school to university and TVETs, they are guaranteed that their future is secure. Your Excellency, as you campaigned, you spoke about the bottom-up economic model. And I want to confirm, having read the finance bill, the finance bill is addressing exactly the issues you spoke about. Joseph Kĩtheka ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Na ĩndĩ twelekele kũya kauntinĩ ya Makueni, vala makundi ma kĩmbene, andũ ene makanisa na mĩvĩa ĩngĩ nĩmendeka kũtetheesya avungwa ala mamina kĩvungo kyoo na syĩndũ sya vata ila itonya ũmatethya kwambĩĩsya viasala kwa maũtũĩka kauta ala avungwa masomeaa me kolokolonĩ. Ũu waneenwa nĩ Sophia Gachoki, ũla nĩ ovisaa mũũngamĩi wa avungwa ma aka kĩsesenĩ kya avungwa kya Makueni, GK Prison, vala wenda andũ kũkwatĩanĩa namo kũmonia amwe ala maendeeaa ũtethyo. Kana aneena kyathĩnĩ kya kũnengane ũtethyo kĩsesenĩ kĩu kya prison kya Makueni, ũtethyo ũla wumĩtw'e nĩ ĩkundi ya kĩmbene. Na ĩndĩ eka tũvikĩe kwĩthĩwa tũikwata livoti ĩsu kwa ũliku. Nĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kĩla kyatwaĩwe kĩsesenĩ kya avungwa kya Makueni GK Prison, kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Wote nĩ kauntinĩ ya Makueni, vala avungwa ma kĩsese kĩĩ methĩwa na mũthenya wa kwaĩla ĩtina wa mo kũthokewa nĩ ikundi ya Anita Sema Foundation ungu wa ũtongoi wa Jacqueline Mutiso. Kyathĩ kĩla kyambĩĩw'e na ũthaithi kyaatĩĩwa na ũtavany'a, na ĩndĩ ĩtina avungwa aa manewa ũtethyo kuma kwĩ ikundi ĩĩ ya kĩmbene ya Anita Sema Foundation. Nthĩnĩ wa ũneenany'a wake na andĩki ma maũvoo ĩtina wa ĩseso yĩĩ, ovisaa mũũngamĩi wa avungwa aa Sophia Gachoki aiweta. What we urge the community is not to see the inmate as per the offense that she committed, because in prison, this woman is properly rehabilitated. This woman have come to a point to know God. She understands herself. She has now self-esteem back, it is raised again. So if we come together as the community to encourage this woman, I think this woman will bring development to the community. Ĩũlũ wa kĩĩ, Sophia enda kanisa kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũthokya ala mamina ivungo syoo syĩkalonĩ sya vamwe na ene nthĩ, ĩndĩ ti kũmavathũla. Na ĩngĩ kũmatetheesya makwate vinya wa kwambĩĩsya maisha moo kwa nzĩa ĩngĩ ya imbya. Even the churches welcome back these women and make use of them in the churches and encourage them, because we are not all also good. Everyone is not also good. So welcome this woman because she is also a child of God. And we encourage them to work hard, kwa sababu it is out of the work of our hands that we are blessed. Amwe ma avungwa ma aka maikathĩĩa ũtethyo ũũ maenda andũ ma ngoo sya ũleu kwĩyumya kũmathooea mĩio ya wĩa wa kwĩyĩũngamĩa mamina kyovo. Nakwa yu nĩ na mwana, nĩnamina kwona nĩtwatewa pampers, ambapo ndithyaa na uwezo. Twĩ vava, uwezo wa kũkwata pampers no ũkũnĩie andũ maku, kana o kala kanini wĩ nako ũkatũmana. So wametusaidia sana. Makatũtethya kana makandethya o ũngĩ mwenzangu ũngĩ nake pia ona ũtetonya na ũteweza, lakini ena vata na wendi wa kwĩtha aumaala nĩ kenda ndikasyokee kĩla kĩtendo kyatumie nĩlika vaa, nĩ kenda ndikakĩsyokee ĩngĩ nĩvikĩe kwĩka ata mavikĩe ũndethya nĩ kenda wĩthĩe nĩnaendeea na kũjimudu, nĩnaumaala vaya nza na wĩthĩa ĩla naũĩwa nĩnaĩthya syana syakwa nũndũ nĩna syana. Mwambĩlĩlya wa ikundi ya Nitasema Foundation, Jacqueline Mutiso, ũla wanengana syĩndũ ta savuni, tũtambala twa aka twa ĩvinda ya mwei, pampers, syĩndũ sya mbaa lĩu katĩ wa syĩndũ ingĩ syĩ kĩvathũkany'o. Nake ayenda makundi angĩ kwĩyumya kũkwata mbau mĩvango ta ĩĩ. Nĩ kĩndũ nĩnoonie kĩ kya vata mũno kũkĩka kũtetheesya iveti ii syĩw'e, o na kũtw'ĩka nĩ mbingĩe kũũ, syĩw'e kwa kweli, o nasyo syona right ya kwĩtha syĩkala maisha ala o naitũ tũkwete ĩkala kũya nza. Neetha ndi engage o andũ makwa, anyanyawa, foundations ingĩ ta Queens Foundation, ovisi wa senator mandetheesya na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twavikĩĩa kũka kũũ, twamatetheesya na makwata syĩndũ plenty. Tho twĩkwĩtya wĩtano kwa organizations ingĩ syũngame naitũ, ikwatane naitũ, tũtetheesye andũ ma mũthemba ũũ, nũndũ o na kũsisya mena vata mũnene. Nĩmaendee na ũvundĩsw'a syĩndũ sya trainings, mavundĩtw'e kũtuma syondo, kũtuma mavulana, syĩndũ ila matanengetwe materials syasyo matatuma, syĩndũ ila mataetewe syĩndũ sya kũtũmĩa mataseũvya sikavikĩĩa kwoneka syĩ nzeo. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma mũsyĩnĩ wa Wote, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ ve na vata mũnene wa silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo kwĩkĩa mawalany'o ma kũkĩlya mathaũ na kwaka inengo sya amanyĩw'a masukulunĩ ma sekondalĩ nĩ kana ĩvindanĩ yũkĩte inengo isu imaetee ũkwati. Wĩtano ũũ waumw'a nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya alimũ anene vaa Kenya, Indimuli Kahi. Kahi ĩngĩ nĩwendaa silikalĩ ĩvathe ilovia kwa masukulu nĩ kana itonye ũtwaĩĩsya mawalany'o moo vate kũnyamaa. Na ĩndĩ katũkwatĩanĩe nake mũandĩki witũ wa maũvoo Daniel Mwongela atũelesye maũvoo asu kwa ũliku. Indimuli Kahi ndaneenea sukulunĩ wa Machakos Boys nĩwaumbũla kana silikalĩ nene kũema ũlekya inandũ ila ivathĩĩwe masukulu nĩkũetete ũkũno mũno kwa mawalany'o ala matwaĩwe masukulunĩ, na masukulu maketha matatonya ũtwaĩĩsya mawalany'o moo ũndũ vaĩlĩte. Ũngĩ ndaumbũla kana kũlea kũlekya kwa inandũ isu nĩkũendee na kũlikĩĩla maũndũ ma kwaka inengo sya amũika na kũtuma amanyĩw'a maetha me mũisyonĩ wa kũemaĩa inengo syoo. Despite the challenge that institutions are facing, financial challenges, at least those sponsors have come in to try and alleviate the cost of running the championship. So we have quite a number of schools. We are happy that the national champions in soccer, Highway, are here. We have Upper Hill, we have clubs also from around, quite a number of them. And I think we are in for very good sporting weekend. Kavindanĩ kau ndaumbũla kana ethĩwa silikalĩ nĩkũlekya ilovia ila syaĩlĩte, amũika methĩwa me na mwanya wa kũtwaĩĩsya mwanya wa mathaũ, kwaka inengo syoo, o ũndũ ũmwe na kũmanenga mavinda ma ũthyũmũa kuma masomonĩ, ũndũ ũla ũtonya kwaĩlya walany'o wa kĩsomo. This tournament is just to keep the students and the local community busy at times, because when you find the stress of work, the classes for students and the rest, time comes when they need to ventilate. And also trying to give an opportunity for talent identification. This is a time various schools and clubs can test their players. Hosting institutions can test their facilities if they are able to host regional championships, like we are set to host the Eastern Region Championship this term. So Aneena kavindanĩ kala watongoesya amanyĩw'a kwambĩĩsya ĩseso ya kwonany'a inengo syĩvo sya ũthaũka mathaũ katĩ wa ingĩ. But by and large is talent identification. As having been in sports as a student, I've continued to love sports, and I always wish to see young people being identified early in life, and then we nurture that kind of talent. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa sukulu wa imwana wa Machakos Boys, ũla wĩ Mĩw'anĩ kauntinĩ ya Masakũ. Tũsyokethye kũya kauntinĩ ya Mombasa, vala ndongoi kyamanĩ kya UDA kauntinĩ ya Mombasa itongoew'e nĩ mũyumbe wa Yala Hassan Omar nĩmatũla mũtĩ ngavana wa kaunti ĩsu kwa kũsiĩĩa kambunĩ wa Mombasa Cement kumya ũtethyo kwĩ ene nthĩ, maiweta kana ũũ ti waĩlu nĩkwĩthĩwa kambunĩ ũsu nĩwĩthĩĩtwe ũitethya andũ aingĩ. Ũũ ũka ĩtina wa amwe ma ene nthĩ kauntinĩ ĩsu kũtĩsya kũtwaĩĩsya maandamano. Nĩ kumana na kĩĩ aweta kana ene nthĩ aingĩ methĩĩtwe maikwata ũtethyo wa maũndũ ma ũiiti, lĩu, ndĩvi ya sukulu, katĩ wa ingĩ mbingĩ. Mujue, badilisheni hii fikra. Mombasa mumekuwa upinzani for too long, mpaka mumejisahau. Governor hajitambui, deputy hajitambui, CEC. Wewe uko na shida gani hasa kulipia watu? Wajipinga mpaka wapinga maendeleo ya wengine. Lakini nimeshukuru sana watu wote wa Mombasa wamekubali kwa kauli moja, huyu ni one term governor, amalize aende. Kwa hivyo, hata mimi sibabaiki, namwangalia tu. Maanake sisi kuwa hatushindani na yeye. Kama ni yeye, sisi tutafanya kampeni na Zoom. Sisi twaja twatoa mikakati, wewe asema unzaliwa na Sharif Nasiri. Kwa hivyo sisi twataka Hasu aendelee kulipa bili na hakuna mtu ataweza kumzuia Hasu. Wewe, hakuna sheria wala executive order yoyote inaweza kuzuia mtu yoyote kutoa ufadhili kwa mtu yoyote. Mimi kitu nataka kuuliza hii county government, hawa wananchi ama hii donor ya Mombasa Cement inawahusu nini? Hii pesa ya Mombasa Cement inahusika vipi na county government? Kama leo Mombasa Cement amezuiliwa, kesho kuna donor mwingine atatokea kweli? Kila mmoja ataanza kuogopa. Leo wamezuiliwa watu wasilipiwe bili za hospitali. Leo watu wamezuiliwa wasitolewe hizi maiti zao hapa kulipiwa mochari. Kesho watamzuia Mombasa Cement kukosa kulipia watoto skuli. Sisi tunakupatia ultimatum ya one week. Tutamobilize watu 10,000 Mombasa hii, tuje tufanye a peaceful demonstration, tuzunguke, ili pia sisi tuonyeshe ile ghadhabu yetu na directive ambazo hazina maana. Kwa sababu leo ni maswala ya mochari na hospitali. Haya, kesho atakuwa ni yapi tena? Last week mimi nimekuwa na mamangu marehemu hapa. Ikawa natarajia bili ya mochari nitalipiwa 1800, I mean, 18,500. Mwisho wa siku ikifika sasa wakati wa kulipa bill, nishapeleka kwa Mombasa Cement, ndio tunakutana na makaratasi haya yamesomwa hapa. Na ĩndĩ twelekela kauntinĩ ya Embu, vala kambunĩ sya kĩmbene sya kũlua itũmĩe mwaki wa sola kũseũvya maianĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Embu, Kinyua Mugo, aineena sukulunĩ wa Kĩanjokoma, vala ũkũvingũa mũvango wa Green Program masukulunĩ, na ũla nĩ wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Sisi tukifanya coffee in the traditional way, ili kutumia kuni. Kwanza hii maneno ya mazingira vile imebadilika, kuna wakati itafika tuache kutumia miti. So we are also proposing that maybe we go solar, we start now processing our coffee, our tea, using the solar without using kuni, kwa sababu kuni pia gharama yake pia iko juu. O ta ũrĩa mwĩsĩ, rĩera rĩũkĩte rĩgĩcenjagia, climate change. Na yũkĩte nũndũ wa itũmi ngũrani ngũrani itiganĩte. No kĩrĩa kĩtũmĩte environment ĩcenjie mũno, nĩ mwĩsĩ mĩtitũ nĩ yanyivire, mĩtĩ ĩrĩa yekari mbere nĩ yanyivire, na population yongerereka. Rĩu ũkonaga rĩngĩ mbura ĩraũka ĩtarĩ na mũvango, tũtiramenya rĩrĩa kũngiura, rĩrĩa kũngĩrega kuura. Ta rĩu ũkĩthi kũroria mĩaka ĩkĩrũkĩte ĩrĩ, kĩmera gĩtikoretwo gĩ kĩega. Nĩkĩo nginya mũtongoria wa bũrũri araũkire arauga, Vai nginya kuma kĩvinda gĩkĩ nginya 2027, no nginya tũkorwo tũvandĩte mĩtĩ million 235 million mĩtĩ, nĩguo tũcokie mĩtitũ varĩa yarĩ tene. Rĩu twĩ ta county natw'ĩ tũvetwe allocation ya andũ ĩ milioni 1 wa mwaka. Koguo no nginya twĩkĩre bidii o natw'ĩ na kuu mĩciĩ ĩrĩ. Watema mũtĩ kana ũtatemete mũtĩ, ndũgatige space yĩ empty. Vanda mũkĩma vau, tondũ mũkĩma ũcio nĩyo ĩretwa conservation, nĩguo environment yetu kana rĩera rĩetu rĩcokere varĩa rĩarĩ mbere. Na ĩndĩ livoti ĩsu ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa kelĩ. Tũisyokethya tũkunĩkĩla maũvoo kuma kauntinĩ ya Masakũ. Ndũkathi vaasa. Ũteti nĩ kwĩvwavwany'a kana nĩ ũndũ ũmwe na kĩthia na miwa yakyo. Ũsindi wa Susan nĩ ũsindi woo. Nĩ sure kana nĩ ũkũna wĩa mũseo. Siasa nĩwathela. Tiekanie, tikwatanie na tiambĩ ũthũkũma. Wĩse nĩ wĩsaa syethĩa kathia mbelete kana nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo. Our ideas carried the day, but our opponents' tactics, they have their way. We have never had such peaceful elections here before, where one goes home happy. Nĩw'o makwata nde mũũnda kana tũkũlye tangi. Wamanya ii, nasyo ii nũsyĩsĩ. Nĩyo ĩvinda ya mbee mwalimũ ĩũlũ wa nthĩ, Profesa Mũima kwĩnũkya nĩ mwanafunzi wake. Nake ũkomele katĩkatĩ nũkusasya ĩvula. Sasa ni kufanya kazi. Lakini kwa kwony'a wendo kũrungũnĩa kura nĩtw'ĩke gavana woo wa kelĩ. Maũvĩndũku ala mekw'o tũtonya ĩtha twauma kĩmbusya tũkalika kĩmboo kana ngũlĩ syonthe nĩ ũndũ ũmwe, kĩtheka nĩkyo kĩeni. Ruto William Samoei has been duly elected as the president. Haki mwishowe ipatikane so that Kenyans can live happily together. Ours is victory deferred. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. And the whole nonsense of the system has been rendered a nullity. Ũseo nĩ kana vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa vai kyakunda ngũtũme, vai ngũlĩ ĩvosa mũsakwa, mwene nthĩ ekũlĩlw'a makũlyo ala mo. We celebrate all Kenyans, and I pledge and commit that we take Kenya to the next level. I, William Samoei Ruto, the fifth president. Mwĩkya ngoo nĩ mũmbĩwa. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩ kwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Nĩnaũthokya ĩngĩ. Amwe ma atongoi makanisanĩ nĩmaumanĩie vanene ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila kwĩ ene nthĩ, na mũno mũno amũika, na ũla ũetete ũmaitha mwingĩ katĩ wa ene nthĩ. Maneenie nthĩnĩ wa kyathĩ kya mathiko ma kũmumaasya mũtũtia Reverend Charles Kĩtukũ Mũthũsi, ũla wooaiwe kyumwa kĩthelu na mwĩĩ wake kwĩthĩwa mũũndanĩ ũtũinĩ wa Kawaĩthei, Kangundo, kauntinĩ ya Masakũ. Mawetie kana wongeleku wa kũtũmĩa ndawa sya kũmila wenda ũthĩnĩkĩwa mũno kũtũngĩĩa ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya ũaani ilĩko syoo syanangĩtwe nĩ ndawa isu. He was really influential in my life. I remember him taking care of us, being there for us. He was a staunch Christian and taught us to be the same. I'm really thankful for instilling us Christian principles because you need God in order to sail through the storms of life. Light in this world. From the moment we met, his warm smile and gentle soul drew me in. I knew that our journey together would be one of love, of laughter, and shared dreams. He was my rock, my confidant, and my greatest supporter. His love extended far beyond our marriage. His intellect and wisdom were unmatched, and he pursued knowledge with fervor that inspired those around him. But above all, my husband's love for his family knew no bounds. He was a devoted father. Kwa hivyo, tukiombea Muthusi's family na ndaa, tuombee Kenya na familia nyingi ambao zina watoto wako na drugs. Na huwezi kusema there is no immune family that cannot have a drug addict. Hata kwa mapastors, hata kwa mapresidents, hiyo kitu iko. And this is how it has entrenched itself into the society. So tuombe, hii ni spiritual, and we pray that God is going to first of all bless you and mupendane. Kwa maana hatutaki tena, kwa maana Alex angekuwa sober, probably angefanya hivi, si ni kweli? Na wale wako hapa, vijana wetu, tafadhali, tafadhali, mtoke kwa pombe na kwa madawa ya kulevya, kwa maana ni njia ambayo haina baraka. Namo atandĩthya anini vamwe na maũtandĩthya manini ta SACCOs nĩsyaleana na mũtalatala wa wendekethyo wa silikalĩ wa kwongeleela ndĩvi sya nyũmba kwa kĩlungu kya 3 ĩũlũ wa 100 sya koti. Aineena, Charles Mbila nĩwenda ene nthĩ maikakwĩthĩwe mũio mũnene vala ĩngĩ wakathĩĩa silikalĩ kwa kũseũvya mĩvĩa ya kũthĩnĩkĩa mathĩna moo. Nĩ livoti yũmbanĩtw'e nĩwe mwandĩki witũ wa maũvoo Caleb Kyalo. Charles Mbila nĩwekalĩla silikalĩ wa katĩ ũthyũ wa mũvango wa kũtila athũkũmi ilungu ya 3 ĩũlũ wa 100 ya mũsala kwondũ wa mũradi wa kwaka nyũmba, kũu akĩweta kana kũtilwa mbeange kwa mũsala kwa athũkũmi aa nĩ mũio mũlĩtu. Nĩwenda silikalĩ ĩtw'e ũndũ ũũ ta wa mwĩyendea, ĩndĩ ndũkethĩwe wĩ ũndũ wa lasima. And particularly, twĩneenea syĩndũ very essential now, very essential. We are talking of schooling, syana sisome, and we are talking about the basic food. Kana kakwate lĩu, mũtumĩa akwate lĩu, na kĩte kwate lĩu. So let's, short of that, ũkethĩa kala kapesi lũkĩtw'ĩ kathũku. And particularly, and very serious, twĩna ĩvinda yaasa mũno, alimũ anaweza kuongela mbesa. And everybody is crying nyongeza ya mishahara. Serikali inasema uchumi ni mbaya. So kama uchumi ni mbaya pia, naomba pia wakati huu si kuweka hizi mambo ya tax mingi sana, because ile tutakuwa ni kwamba ile payslip yetu itakuwa imefinyiliwa sana. Kwa hiyo tunaomba serikali isikize maoni ya Wakenya, kwa sababu kila mtu anasema, hata mheshimiwa anasema kwamba Huu ni wakati mgumu. Kavindanĩ kau nĩwakatha silikalĩ wa Ruto kwa kwĩtha yĩna mũvea kana ministry ĩkwony'a maũndũ ma sacco na ngwatanĩo sya kĩviasala, akĩweta kana ũndũ ũũ wĩkũna njeki sacco na makundi ma kĩviasala nũndũ makethĩawa na ũlaisi yĩla mena mokũlyo menda silikalĩ ĩsũngĩe vate kwĩsĩla nthĩnĩ wa mĩvĩa ĩngĩ. As cooperative movement in this country, we have every reason kũtũngĩa silikalĩ ĩĩ mũvea, because this is the first time, after very many years, twĩna standalone minister. Tũlilikana nũndũ twĩthĩĩtwe katika cooperative movement myaka mbingangĩ, tũnethĩawa twĩna CS, but we are very happy. Now we want to appreciate and salute His Excellency President Ruto that this country now we are happy. We have a substantive and a stand-alone minister, Mr. Chelugui. Now, where now we can now able to channel all cooperative issues, unlike before, wala unaenda kwa maybe PS, maybe what, but ivinda yĩĩ twĩtũnga mũvea mũno. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.